Yuh know, a season pot dis, yuh know. Hear weh mi a cook yah now. Some seasoning dis, wid likkle mixed vegetable inna it. Scallion and thyme and garlic and tomato and all dem ting deh. Mixed vegetable, sweet pepper. Right, dat a simmer down. Yuh know weh mi a put inna dat? A smile. Right, see deh now. A likkle rice mi a go cook. Wid some, one noodle, scallion and thyme and garlic and likkle black pepper, piece a sweet pepper inna it. Yeah, so wi a simmer down di pot, yuh know. Yeah man, and see di pot yah now. Really season pot yah now. A sardine wi a go put inna dis, yuh know, sardine or mixed vegetable. Wi nuh know, wi might add a bean to it too. Wi nuh sure. Yuh know? Yeah man, a so wi a look after di pot. Mixed vegetable and vegetable dat, yuh know.